Tweti kubombidila ye kulomba. Tala mansanga meto, Nzambi a nkenda, tuka mbutu keto ye wunu kiaki, mu mpasi kaka twena ntangu zawonso. Nzambi a nkenda, Nzambi a nkenda, Nzambi eto, bila nki utuyambudidi mpila eyi? Kani bidilu bieto ye bisambu bieto nga kuwilu bio kwe? Kulendi kutulemvokela ko unu mu nkenda zaku ye zola kwaku e? E kuma kadi ndombolo eto yena kaka ya kimwana. Kieleka Tata, twena nsoni ye dilu mu kuma kia masumu meto. Tukulombele Tata, watuvelelesa mu lumbu kiaki kia ndombolo a nlemvo, mpasi twakala banlongo. I kuma Tata, lemvokela beto bana baku, mpasi vo mana beno lwakubika twamona mo ye mpe beto bana beno twayangalala. Mpangi eto, twizidi dia ndofi mu mbi zeto zawonso, mpasi vo twayikwa diaka bana beno. Tuvene mawonso vana moko ma beno batatu, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mpeve ya Nlongo. Kiki mabanza ma beto bana tuvene kwa beno batatu, lutusadisa mu bau, mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Mvela. Amen.